Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kurniku, placówce naukowej powstałej w 1933 roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe – nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich warsztatów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. W trakcie warsztatów podejrzymy pracę naukowców od kuchni. Drzewa to bardzo ważne elementy naszego środowiska. Ale jak wszystkie żywe organizmy mają swoje problemy, co może mieć wpływ na bezpieczeństwo w ich otoczeniu. Obowiązkiem człowieka jest dbać o stan ich zdrowia i, jeśli to konieczne, poddawać badaniom, zwłaszcza gdy w sąsiedztwie drzewa przebywają ludzie. Zadrzewione tereny publiczne podlegają przeglądom, w wyniku których typowane są drzewa problematyczne. Zagrożenie ze strony drzew często jest powiązane z rozkładem drewna i istnieniem ubytków i wypróchnień. Niejednokrotnie wymaga to głębszej analizy. Zaczyna się od wstępnej wizualnej oceny drzewa i jego otoczenia. Odnotowuje się wszelkie zauważone cechy, które mogą mieć wpływ na stabilność drzewa. Często są to ubytki wewnętrzne pnia. Badanie wielkości ubytku i jego stanu wymaga zastosowania zaawansowanych metod. Jedną z metod jest badanie stopnia rozkładu drewna z pomocą tomografu dźwiękowego. Na początku ustala się wysokość, na jakiej prowadzone będzie badanie. Jest to uzależnione od lokalizacji ubytku. Można wykonać pojedyncze badanie lub ich serię. Wtedy uzyskujemy dokładniejszy obraz zasięgu ubytku. W miejscu badania mierzy się obwód pnia i wysokość. W międzyczasie należy przygotować elementy składowe urządzenia, takie jak młotek, którym wzbudzamy dźwięk, czy czujniki rejestrujące sygnały. Następnie w jednej płaszczyźnie na całym obwodzie pnia wbija się gwoździe oraz umieszcza numerację wyznaczonych punktów. Na taśmie pomocniczej zawiesza się urządzenie zbierające dane. Następnie określa się geometrię pnia przy użyciu specjalnej elektronicznej suwmiarki połączonej z urządzeniem. Mierząc odległości między poszczególnymi punktami, uzyskujemy obraz kształtu przekroju pnia, jego załamań, wgłębień czy asymetrii. Za pomocą specjalnego młotka uderza się w gwoździe, wywołując fale dźwiękowe, które rejestrowane są przez czujniki i przesyłane do urządzenia. Praca tomografu dźwiękowego opiera się na pomiarach prędkości rozchodzenia się fal dźwiękowych i analizie różnic między tymi prędkościami. Prędkości te zależą od gęstości drewna i są większe w zdrowym drewnie, a maleją w przypadku istnienia rozkładu. Na ekranie urządzenia widoczny jest podgląd danych zbieranych z poszczególnych punktów. Daje to możliwość sprawdzenia w trakcie badań, czy pomiar wykonywany jest poprawnie. Uzyskane dane zapisuje się w urządzeniu w celu ich dalszej analizy. Urządzenie ma możliwość przechowywania danych wielu drzew. Można więc po ich zapisaniu kontynuować pomiary w terenie. Po zakończeniu badań w terenie, dane przenosi się do specjalnego programu, który przedstawia je w formie graficznej. Efektem jest obraz, tzw. tomogram, przedstawiający mapę gęstości drewna. Jego interpretacja wymaga wiedzy specjalisty połączonej z informacjami o konkretnym drzewie, o jego wysokości, gatunku czy lokalizacji. Badanie tomografem pozwala na poznanie stopnia rozkładu drewna i określenie ryzyka złamania pnia. Często pozwala to na podjęcie decyzji o pozostawieniu drzewa przy życiu, zwłaszcza w przypadkach, gdy bez dokładnej diagnostyki drzewo mogłoby być przeznaczone do wycinki. W
Wiele drzew może dożyć sędziwego wieku nawet z ubytkami pnia, gdyż wszystkie najważniejsze dla życia drzewa tkanki znajdują się tuż pod korą. Potrafią one też wzmacniać swoją konstrukcję w odpowiedzi na warunki zewnętrzne, jak ekspozycja na wiatr i jego kierunek, czy też wytwarzać silniejsze drewno w potrzebnych miejscach. Pamiętajmy, iż drzewa, zwłaszcza te z dziuplami, to naturalne miejsce bytowania innych organizmów. Widząc problem, starajmy się znaleźć jak najlepsze rozwiązanie.